tervetuloa rõhtust. Tiimis kindlasti öelda ka seda tustra. Mul on hea meel, head külalised, et teie olete täna tulnud siia Eesti Noorte Sümfooniaorkestri 20. juubelit tähistama. Loomulikult, seda sündmust saavad tulla vaatama ainult ju parimad ja välja valitud. Loomulikult me soovime täna pakkuda see suurepärase koosseisu 20 tegevusaasta parevikku läbi leiget. Loomulikult me paneksime selle kõik kokku üheks tervikust kontsertiks läheks aega 2 päeva. Loomulikult aja kokku ju mõttes ja meie 2-tunnise ajapidu tõttu me valisime välja parevikust parimad, need tõelised briljandid. Võin öelda aga seda, et me hakkame teiega koos õige pea põletama muusikalise maitse laine harjal. Ma soovin sellest teile kõigile meeldivat nautlemist ja purjetamist. Aga asume ka meeldivat helide juurde. Järgnevalt tulevad esitusele ooperi avamängude kontserti programmist. Wolfgang Amadeus Mozart, Figaro Pull avamäng, millele järgnevalt kuuleme Sergei Romaninovi Sümfoonia nr. 2. Kolmas osa koos lõikega Saint-Saëns, Orelli Sümfoonia esimesest osast. Thank you.
tulevad. Aleksandr Borodin, Polovetside tantsud, esimene kuni kolmas ja Sergei Prokofjev, Romeo ja Julia, süütavad kaks, Montecchi e Cabaletti. Ja pärast seda aga üks meeli üllatuse. Orkester, palun. Thank you.
räägite katkeid maratoonist suuremate kuulsus Salomon vesipruule. Jätmaga oma kontsertiga ja kapistuled välja Jõugen ja Villem. Esitusele tulevad Villem Kapp, Sümfoonia nr. 2, teine osa ja Jõugen Kapp, mõrkade tagumise balletist.
selleks on meil mõõgad taotud ja jätkama ka meie muusikilise laivakaade surmamisega. Järgnevalt mul on hea meel paluda seal lavale Kaspar Mändi, kõige noorema sümfooniaorkestri dirigendi aasta 2003, kus ta alles 14-aastasena sukeldus pea ees Edward Jäge muusikasse ja Mäekuninga koopasse, kus ta meie rõõmuks pole leidnud teed välja tulla. Palun lavale, dirigent Kaspar Mänd, Jüetso, Edward Jäge kergit Mäekuninga koopas, dirigent Kaspar Mänd. Võistlejad, valmis olla!
asemega meie sportdirigentidele taha ruumi jooma nüüd sportjooki ja ka me nüüd me jätkame oma kontsertiga. Siin minu vasakul käel on, võiks öelda, vajadavatult Eesti kõige kuulsam, kõige seksikam, kõige originaalsemate võtsedega Shella Gang. Loomulikult on nad valitud Eesti demokraatlikult siia etteostsa ja tanke pandud siis meil Villu ja Andreas liignimedega Vihermäe ja Lend. Kuulus võtside käng. Esitab teile Vittorio Monti, Jördas, kus saate näha ka üleheli kiiret poolga tehnikat. On see nii? Võibolla. Ja kuulete ka grille purustavad vibraatot. Maestrad, tuld!
tänud selle kõigile. Ma olen alati üritanud teile oma kohtate midagi uut ja põnevat välja pakkuda. Nii ka see korda. Sellel orkestril on väga palju erinevaid multitalente. Inimesi, kes oskavad teha alati rohkemat kui lihtsalt mängida muusikat. Täna me keskendume sellisele ametile, nagu on disk jockey. See on raske amet. Meie teeme seda ametit esisõnu DJ. Ühtlasi on siin seltskonnal ka kaks DJ-t, maagiri diskorit. Üks on ühtlasi ühe riiklikumalt laadi orkestri direktor ja teine professionaalne DJ ja ühtlasi viienda pulli cello Sandre Mölder. Kus on orkestrant, kes esineb täna lausa kahe instrumentil. Näete metamorfoosi, kuidas akustiline cello mängija digimuhtub DJ-ks. Seda sa ju oled. DJ Blade Music.
John Williamsi filmimuusika süüt, Star Wars, Superman, Indiana Jones, Home Alone ja Harry Potter. Nagu kuulsite, on kava teine pool nii-öelda light musicu pärut. Oleme läbi 20 aasta tegutsenud nii-öelda kahel rinde. Üks on suutnud musitseerida praktiliselt kõikides randetes ja stiilides. Kuna Tõnno ja Jüri on rahutud vaimud, on nad jõudnud sümfonilist muusikat sünteesida estraadi, popi, rocki, räppi, folgi, elektroonilise muusika ja klubi muusikaga. Järgnevalt tahame teile kallis publik demonstreerida meie saavutusi ka crossover valdkonnas. Üheksaga on esinevad üle 200 artisti, solisti, instrumentalisti ja oleme tänulikud, et täna on meil au siin kohata kolme väga eripalgelist solisti. Rõõma paluda esimesena see lavale alati positiivse ja hurmava ja kauni Hanna-Lille Võsa. Kes on vedanud seda juba 15 aastat.
see tanki tõrjemiini ja juubeldades kisasin sind armastad Puccini. Pain, there is pain, there is so much pain. My lonely soul is full of rain. Suso di otsmulti rompeut, siis tühine meid kokku seot. Üks on alus mängis kuulineid, kus sain sõnamil hoida teine tein. Kazakhstanis the greatest country in world, all other countries are run by little girl. Nii, start on antud. Trompetirühm koosseisus Neeme Ots Mikuusme läks kenasti paaris tõugetega minema. Metsasarved liitusid nendega esimese fraasi kurvis vahelduv tõukelise sammuga ja timpanid ja trombonid läksid rajale. Ilus algus, 17 takti 12 sekundiga. Shut up your face like a fucker. You are folded like a bastard like a fucker. You are like a fucker. I'm a slave with fuck you until yesterday. Fuck a fucker. That's you and see how he fucked you. Fuck a fucker. Te nägite katkeid Volbri triallist aastast 2011. Vaata seda klippi, te nägite seal kohalguses vehkimas kahte šamantset ärasmeest oma kätega. Loomulikult on nendeks ürinud kangurja Tõrna Piigli ja muideks, kui te teate, et nende väheke tauste ja tagamaad siis mehed töötades ei söö, ei joo ega ei maga. Nimelt, kui natuke see vaata Wikipediat ja seal surmata ringi, siis tuli välja üks väga huvitav loetelu, ma arvan, et see teile jääb ette. 20 aasta jooksul nii ülikooli Tõrna on mõtnud lahti ja mõnud kokku üle 18 000 noodi puldi. Cirka 15 000 puldi valgust, asetanud paika orkestrile üle 10 000 tooli, tõstnud ligi 30 tonni timpaneid ja muid lööpille. Menekond entertainmentide ja harfe rääkinud telefoni kokku cirka 5 aasta jagu. See nimegi nii loomulikult jätkuks veel, aga kuna tõepoolest neil pole aega ei süüa ega juhu aga magada, siis loomulikult on nendest kahest ärasmehest tehtud ka laul. Ta vaadud laulu ja mul on hea meel siia kutsuda väga, väga hea lauljanna. Sidi sisas lauluga Ma ei maga, ma ei söö. Thank you.
saama loskuun jõulema ja aina rohkem, rohkem, rohkem tahan saada siit oma unistuste seltsanna ja aina rohkem, rohkem tahan saada siit oma unistuste seltsanna siit oma unistuste seltsanna Head külalised, nüüd on aga mul au olnud selva peale meeslaulja. Ta on laulja, kes on olnud siiamaani Koit Toomega ühel pulgal. Ta on andnud 19 kontserti. Koit Toome sama palju. Täna aga 20. juubeli puhul läheb ta ette. Ta leidub 20 kontserti ühesaga. David Ärnats, teie ees on aasta 2001. Eesti, mikä seksikam mees, Tanel Vada! Ja kiigu ja tulge! Aitäh, see on tõesti minu õnne päev, et ma sain Koidust lõpuks mööda. Pilvede alla parise kaua. Ärgab me
Metsa Kaale kontseri kavastaja lauluga Android Bebe Buenos Aires muusikalist Evita. Ma tahtsin ka natukene
vaadata. See lihtne ebasendurast tekimist rääkida. Aga mul on selline suur rõõm, et see 20 aastat seda asja tehtud. Tõesti siin neid tegemisi väga palju, kui vaadata, et meil on siis täna 273. kontsert. Meil on mänginud siin orkestris üle 600 muusiku ja me oleme tegelikult, kui arvestame muidugi laulupeopublikud kaasa, meil on 650 000 kuulajat olnud selle aja jooksul. Ja siis repertuaaris on annetunud üle 1200 teose ja nendest umbes on leidinud suur vormi. Nii et selles mõttes see statistika on väga suur ja üle 150 dirigenti on juhatunud. No laulupeol ja samat moodi dirigeerimiskursustel ja juhu ka. Nii et neid on väga palju ja lisaks on meil siis soov siin nagu tänada nüüd kõige suuremaid veterane selles mõttes, kes on kõige rohkem kaasa teinud kogu selle aasta aja jooksul. Ma tahtsin veel mainida, et meil on tegelikult kõige esimesest koosseisust siin, kui esimene kontsert oli Haapsalus keelpilli kursustel 30. juulil 1995. Meil on siin tõeliselt veteraneid siin koosseisud, meil on siin Marlist.
Kaljad Tiller tähendab veel meie kauaaegsele, kuidas me ütleme siis, orkestri koosseisu korraldaja, kes on teinud seda tööd ka vist 15 või 13 aastat, Karin Sarv. Kõikide nende kontsertide eest.
Järgnevalt poleme tagasi lavale Tanel Padari. Tanel Padar koos kooriga laul Võtta aega. Thank you.
siin hakkab küll lõppema. Ma veel kord tänan kõiki külalisi, täname üle Eestis noorte sümfooniorkestrit, täname dirigente Jüri Tangur, Kasparment, Taavi Kull, solisti Anna-Elja Võsa, Siri Hias, Tanel Padar, Andreas Lenn, Villu Vihermäe ja DJ Sander Mölder, kaasnegid EBS Kammerkoor ja Kammerkoor Studio Vokaale. Aplausi väljad! Kristo Kivimäe, kes on aidanud kogu seda kontserti projekti vedada.